Бен сеттекилега Алексей Копылов, Эльдар Казавов ден Ленинградская область бөгөһөн кытта тустуутун иккис түһүмэҕэ көрөгү куддук түөт нуул ахсаанынан биһиги бөгөспүт кыйан иһэр итинне кини киирэн баран охторон икки баалы бута бастаан онтон кириэскэр гитэн эби икки баалы хуруммута. Онон Алексей кыйан иһэр биэн сеттекилега бу саха бөгөстөрүттэн иккис киһинэн таҕыста Алексей бу иннине Федор Постников Тувинес Кудер Монгуһу кыйбыта. Өссө быяһыҥҥа улатарбы бааллар өссө биикки баалылла алттан угга болла оттон туох тиэххай Алексей Копыловка бу Казавов тен бу диге лақан утарсыны оңорбот киһи Алексей бу хапсыһыга эддеттен кыйахтаах тен мин тус бэйэм эрэнэбин уонна оннук да булуохтаах кини же онтон кэлэр хапсыһыыларга сүрүн утарсаатыларын же сыйа баая көрсөн ихие. Этергыдылы Копылов уонна Казавов таһымнара атын. Ол иһин ирдебил эмиэн нук булуохтаах. Бу киһини уон нуул кыйахтаах этергыдылы. Ол сыла хоругу Алексей толорорду суохту. Ол кини бүгүнгү чааска кайттак туруктаагаттан тутууктаах. Ити ситөллээбэт киирэн ба ситөллээбэт. Ити киирэлэги кини супту түһэн кибиэхтээҕэтэ. Уонча хүкүндэ хаалла алтан угга Алексей тетимин ари намтатта бастаан сагалаабытын курдук болбатак капсыһы bitте. Кыйыны этисте Алексей Копылов бастакы кыйы баар. Алтан угга